ที่หายไปนานนี่เพราะผมกับแบงค์เริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นแล้วก็เอาคัตซีนหนึ่งมาให้ทุกคนได้โดยการเล่นแค่วันเดียว16ชั่วโมงเพราะว่าผมจำเป็นต้องทำงานเป็นวันที่ผมทำงานก็เลยให้แบงค์เล่นเป็นส่วนใหญ่ก็ได้มาคัตซีนนั้นเพื่อทุกคนจริงๆแล้วก็เรามีเกมเพลย์ไม่พอสำหรับเทปเพราะว่าเทปมารัวเลยเป็น10กว่าเทปเลยหลังจากที่เราได้โค้ดทอล์กเกอร์มาผมค่อนข้างภูมิใจในตำแหน่งของเทปทุกเทปผมคิดว่าผมประณีตพอแล้วก็ต้องการจะบอกทุกคนว่าเทปที่แล้วของพาร์ทที่แล้วนั้นโค้ดทอล์กเกอร์พูดถึงการปลูกฝัง Parasite ไว้ในตัวกลางนั่นก็คือเกราะ Parasite นั่นเองเรามีเกราะ Parasiteผมจะทำเกมเพลย์มันเป็นแบ็กกราวด์ของพาร์ทนี้เพราะว่าเรามีเกมเพลย์ไม่พอคุณจะได้เห็นว่าการใช้เกราะ Parasite ในการลุยนั้นเป็นยังไงแต่ผมไม่คิดจะใช้มันในมิชชั่นจริงเพราะว่ามันไม่เท่และโกงมากๆในเมื่อวันนี้พูดแล้วก็ขอพูดให้จบเลยละกันเพราะว่าซีรีส์ Metal Gear นี่ก็จะจบอยู่แล้วเนาะผมอยากจะขอบคุณคุณ Focus PP แล้วก็ Robin the Sheep คุณ2คนอยู่กับผมมาตั้งแต่แรกเริ่มผมแคสเกมผมดีใจที่ได้เห็นคอมเมนต์ของพวกคุณตอนแรกผมก็แปลกใจที่คอมเมนต์ของพวกคุณนั้นมีแต่ประมาณว่าขอบคุณผมทุกคอมเมนต์เลยตอนแรกผมกะจะตอบว่าไม่จำเป็นต้องขอบคุณก็ได้เราอยู่ด้วยกันมานานแต่ผมคิดดีๆแล้วมันเป็นการตีความหมายของผมเองนะบางทีคุณ2คนอาจจะเห็นว่าผมทุ่มเทไปมากจริงๆกับการแคสเกม Phantom Pain นี้แล้วพวกคุณ2คนขอบคุณผมเพราะว่าพวกคุณ2คนเห็นในความทุ่มเทของผมนั้นผมขอขอบคุณพวกคุณจริงๆครับที่พวกคุณเห็นแล้วก็อีกเรื่องนึงเทปที่จะถึงเนี้ยมันเป็นเทปเกี่ยวกับกำเนิดของ Parasite แล้วก็มันค่อนข้างจะไปในเรื่องของทฤษฎีวิวัฒนาการผมตอนแรกผมคิดว่าผมจะไม่แปลนี้เพราะว่าทฤษฎีวิวัฒนาการนั้นมันเป็นแค่ทฤษฎีผมไม่อยากจะต้องมานั่งอธิบายอะไรในสิ่งที่เป็นแค่ทฤษฎีทุกคนก็รู้ในความเชื่อของผมอะผมจะเชื่อแค่ความจริงเท่านั้นแต่ผมจะรับฟังทฤษฎีทั้งหมดผมจะรับฟังทั้งหมดว่าในโลกนี้มีทฤษฎีอะไรบ้างแต่ว่าผมจะเชื่อในความจริงเท่านั้นนั่นเป็นความคิดของผมแล้วก็อีกนิดนึงนะผมแค่อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าผมประณีตขนาดไหนเนาะจริงๆผมทำมาตลอดโดยไม่ได้บอกใครแล้วก็แทบจะไม่มีคนเห็นนะผมคิดว่านะแต่ตอนนี้ขอบอกนิดนึงว่าคุณจำดอกไม้นี้ได้ไหมอยู่ทั้ง Snake Eater อยู่ทั้ง Guns of the Patriot ดอกไม้นี้อยู่ใน Phantom Pain ด้วยแล้วก็มันมีเทปหนึ่งที่เราได้มาตั้งแต่ภารกิจที่3แต่ผมรอจนเรามาเจอกับ Quiet ผมถึงเปิดเทปเพราะผมเดาเนื้อเรื่องเกี่ยวกับดอกไม้นี้แล้วสุดท้ายผมก็เดาถูกเดี๋ยวทุกคนก็รู้ว่าผมเดาถูกยังไงผมขอพูดแค่นี้นะครับไม่อยากจะพูดให้พยายามให้ใครมาเห็นในสิ่งที่ผมพยายามหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ที่พูดครั้งนี้เพราะว่าอยากให้ลองเห็นบ้างสักนิดนึงผมเชื่อว่าถึงแม้ผมไม่บอกเรื่องนี้จะมีคนหนึ่งที่เห็นนั่นก็คือคุณโทริเทวะเพราะว่าคุณละเอียดมากๆเวลาผมพูดอะไรหรืออะไรเหมือนกับตอนที่คุณไปเม้นใน Metal Gear Solid 1 Twin Snakes ที่ผมแคสกับแบงค์คุณเม้นว่า Metal Gear เนี้ยมันไม่จำเป็นต้องจริงจังอะไรที่ผมเฮฮาแล้วที่มีคอมเมนต์บอกว่าผมเฮฮากับแบงค์มากเกินไปนะมันไม่ค่อยดีแต่ว่าคุณมาบอกว่าจริงๆแล้วเนื้อเรื่อง Metal Gear มันเฮฮาอยู่แล้วนั่นก็คือถูกคุณละเอียดมากๆเลยที่คุณเม้นไปอย่างนั้นจริงๆแล้วโคจิมะเองก็บอกผ่านทาง Metal Gear Solid 2สิ่งที่เขาทำที่เขาทุกคนเฝ้ารอ Metal Gear Solid 2ว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อไป Solid Snake กับ Meryl จะเป็นยังไงต่อไปแต่โคจิมะนั้นไม่ทำตามที่เราคาดหวังแต่กับเสนอ Raiden แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่มีใครรู้ว่าจริงหรือว่าเป็นแค่ทำขึ้นโดย AI คอมพิวเตอร์มีแค่2คนที่รู้นั่นคือ Ocelot กับ Olga นั่นบวกกับคัสซีนตอนท้ายที่ Solid Snake พูดประมาณว่าอย่าไปจริงจังกับเนื้อเรื่องมากนักเลยเป็นการอยากจะบอกของโคจิมะว่าทุกวันนี้ในอินเทอร์เน็ตมันมีข้อมูลมากมายหลายอย่างในอินเทอร์เน็ตเลยมีทั้งจริงไม่จริงชวนเชื่อเราโชคดีที่ได้มาอยู่ท่ามกลางกระแสของข้อมูลเหล่านี้แต่ว่ามันก็เป็นโชคร้ายด้วยที่เราจะต้องใช้ความคิดของเราให้รู้ว่ามันจริงไม่จริงผมก็อยากจะสื่อว่า channel ของเรานั้นมันก็เป็นแค่ความคิดหนึ่งในกระแสเหล่านั้นผมไม่เคยพูดว่าตัวเองเป็นกูรูไม่เคยพูดว่าตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรเลยถ้าใครดูในวิดีโอ channel หลักของผมจะพูดเสมอว่าผมเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาแต่ผมภูมิใจที่ผมได้เป็นชาวบ้านธรรมดาเพราะพวกเราชาวบ้านธรรมดาเนี่ยแหละที่เป็นเสียงส่วนมากบนโลกใบนี้พูดมากเกินไปแล้วเนาะแล้วสุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกทุกคนว่าผมสร้าง YouTube มาก็เพื่อจะต้องการคนสนับสนุนเพียงพอที่ผมจะทำเกมหนึ่งที่ผมตั้งใจจะเขียนเป็นเกมที่ขอสปอยตอนนี้นิดนึงเลยนะครับว่ามันมีเนื้อเรื่องและฉากเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเราที่เป็นความจริงมีอยู่ในลายลักษณ์อักษรเท่านั้น
แล้วเราก็จะได้กลับไปประวัติศาสตร์ตั้งแต่แรกเริ่มที่มนุษย์เขียนหรืออะไรมีเป็นโบราณสถานโบราณวัตถุแล้วก็ผมเขียนเกมนี้หาเวลาว่างซึ่งผมไม่ค่อยจะมีไปได้ก็ไกลพอควรนะก็มีโปรไฟล์โพสต์สเตตัสอะไรได้เหมือน Facebook แต่ผมหยุดทำไปพักนึงแล้วล่ะเพราะว่าไม่มีคนออกแบบกราฟิกให้พอทำเองผมก็รู้สึกว่าผมไม่ชอบเลยผมเป็นคนไม่ชอบทำกราฟิกไม่ชอบวาดภาพอะไรก็นะที่พูดเรื่องนี้เพราะว่าไม่ได้อยากจะโฆษณาหรืออะไรแต่ว่าผมพูดเรื่องนี้เพราะว่าผมเจอคนออกแบบกราฟิกที่ผมตามหามานานละคุณไวท์ไนท์สักวันหนึ่งถ้าผมมีทุนแล้วมีคนติดตามมากพอผมจะต้องเอาคุณมาออกแบบกราฟิกของเกมของผมให้ได้เจอกัน The rise of the vocal cord parasites goes back approximately 300 million years to the Permian period. At that time, they were not even parasites, but predatory autotrophs. They are believed to have been the common ancestor to the Pentastomida and the Cyclops genus of copepods. However, Earth's environment underwent a violent change at the end of the Permian period. The cause is unclear, but evidence suggests that over 90% of the Earth's organisms at that time died out. The most pronounced threat to the protoparasites was the severe reduction in oxygen concentration. The result was cladogenesis, a splitting that gave birth to a new strain that could parasitize other organisms' respiratory apparatus. This survival tactic helped lower their oxygen consumption, and inhabiting the throat kept them securely in contact with inhaled air. The best survivors were those that parasitized the reptiles that flourished at the time. Entering the Triassic period, the reptiles evolved into dinosaurs, and the protoparasites shared in their success. Dinosaurs developed respiratory organs called air sacs to adapt to the low oxygen environment. These in particular helped the protoparasites thrive. But another trial awaited them. The end of the Triassic period saw another drastic change in the Earth's environment. For most parasites, the male and female take the same host. Many are, in fact, hermaphrodites. Originally, the vocal cord parasites were as well. But for any strain to ride out a severe environmental change, it must secure a steady pool of genetic diversity. Another split. Now the newest strain procreated with mates found in other hosts. And in order to increase its encounters with those mates, the new strain utilized the voice of its host. They came to inhabit the host's vocal cords. This truly was the birth of the vocal cord parasite. The parasites developed the host's pharynx to form resonating chambers and used them to produce sophisticated mating calls. The relatively upright posture of the dinosaurs was important in this because the crooked L-shaped pharynx was more suited to the development of resonating chambers. These developments ushered in a time of great prosperity for the parasites. But for the third time, the parasites had a major hurdle to overcome. The meteorite impact at the end of the Cretaceous period, which spelled the end of the dinosaurs. With their hosts extinct, the vocal cord parasites had no option but to find a new habitat. Birds. As genetic successors to the dinosaurs, with functioning air sac apparatus already in place, birds were the perfect choice. But the parasites could not survive in birds that flew at high altitudes with thinner air, so they parasitized ground-dwelling birds and altered their respiratory system for the sake of reproduction. They gave the birds the means to produce sophisticated sounds, the syrinx responsible for chirping. This is the proof that points to activation of FOXP2 in songbirds as well as humans.
The Cenozoic era began with a rise in oxygen concentration, which helped mammals to evolve and increase in size. The parasites then shifted to humans as a more effective host. Humans' bipedal upright walking meant that our throats could support larger resonating chambers. At first, vocal cord parasites entered humans using birds as their intermediate host. But eventually they changed to conducting their entire life cycle within human hosts. What happened next is as I have already described. People took the vocalizing prowess given them by the parasites and made it language, and once the parasites could no longer use it as their mating call, they died out. Or in other words, the parasites overcame all evolutionary hurdles except humanity. Skullface shared his opinion on this matter. He said the Ethnic Cleansers Project was sure to succeed. After all, the parasites had a grudge against us humans. To think we awoke them after such a long slumber, just so they could sate their thirst for vengeance. It is terrible, unforgivable, and yet it is what I have done. I learned of the vocal cord parasite's existence in literature belonging to the Foundation. It was little more than a theory. The question was, why does only Homo sapiens among all primates have highly developed language? Human versus everything else. The missing link between these was the mystery that gave rise to this theory. I was fascinated by the idea of their existence. In the Dene creation myth, the Neo Dene, who first inhabited the world, were insect-like creatures. I came to imagine that those insect-like creatures could be humans living in symbiosis with the vocal cord parasites, but I had not the faintest idea of how I could resurrect them. That is when Skullface came to me. What he offered me was not just assistance with my metallic archaea research. He told me the vocal cord parasites really existed. And not only did they exist, they had already been brought back to life in the modern age. An ancient human cadaver, host to the parasites of the time. Cypher excavated such a cadaver from a permafrost region and isolated the DNA coding of the vocal cord parasites. Naturally, they were long dead and could not be brought back, but there was an alternate vessel they could use. A relative species of the Pentastomida discovered in China. It had adapted to live in the nasal cavity of animal hosts, but its genetic sequence showed signs of common ancestry with the vocal cord parasites. Ontogenesis, a path of an organism to maturity, is like a roadmap of the phylogenetic evolution of the entire strain. Cypher used this to effect a reverse evolution of the modern parasite and resurrect the vocal cord parasites. They interposed a developmental mechanism to the ontogenetic stage analogous to when the relative species first appeared, the point at which it split from the vocal cord parasites, forcing its evolution down the other path, the vocal cord parasite path. The larvae this produced by the vocal cord parasites, reborn. I do not know in detail how Cypher accomplished this, but clearly they have access to high-level genetic technologies. Skullface said it was the work of a genius woman scientist, and that the relative species in question was first discovered by a group once called the Philosophers. I was tasked with modifying the resurrected parasites. He charged me with two demands. First,
to add lethality to these organisms that had once lived in peace with man. By unleashing the larvae's latent desire to consume nutrients from the host's lung tissue, making them eat and eat until the lungs were destroyed. Second, to have both male and female inhabit the same host and copulate then and there only when exposed to specific pronunciations continuously over an extended time. What he would do to the Dene if I failed. I had no choice. Originally, the ultimate objective of the ethnic cleansing parasite project was the identification of not only languages, but of actual cultures. Language is deeply connected to ethnicity, but many languages are employed by multiple ethnic groups, and confrontation between those ethnic groups is by no means rare. If the cleanser parasites were to be a deterrent against ethnic conflict, they had to distinguish between groups using means other than pure language. The original plan called for this to be achieved by differences in the transmission vector. Each ethnic group has different lifestyle customs and eating habits. For instance, parasites living in shallow water and taken in through the skin could be used to target rice farming groups, or parasites using cows as their intermediate host would be ineffective against cultures that abstain from eating beef. But that is a lofty goal indeed. The current parasites mainly rely on droplet transmission. It would take extensive time to alter the transmission route. I eventually learned that the Ethnic Cleansers project had been shut down. It was Skullface who put it back into operation. But despite that, he told me to forget about the transmission route and just focus on language identification. I do not know why. I understand that the Chinese philosophers who discovered the relative species of parasite originally planned to develop a phonogrammic Alexia parasite. The left temporoparietal region is home to the part of the brain that identifies the phonetic symbols of the English language. They wished to create a strain that would parasitize that region and suppress its literacy functions. The brain area responsible for identifying the logographs of Chinese, meanwhile, is in the left middle frontal gyrus, meaning that even if native speakers of Chinese were infected with the parasite, the literacy would be unaffected. Old and new, east and west, there is no limit to the delusions of those in power. But this delusion threatens to become a reality. I have to do something to stop this. There must be something I can do. Analysis complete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 . Subject on board. Leave the rest to us.
Roger that. Extraction arrived at Mother Base. You took down the skulls. Boss, you really are a living legend. Now call the chopper to get out of there. Bring the honeybee back to base. ก็มีโหลดเช็คพอยต์นะครับต้องขอโทษทุกคนด้วยเพราะว่ากว่าจะยิงมอร์ท่ากว่าจะยิงปืนครกนั้นไม่ให้โดนคนตายไปด้วยนะโอ้โหเล่นหลายรอบเลยกว่าจะหาทางวิธีให้คนไม่ตายเพราะว่าผมไม่อยากจะฆ่าใครไงก็เลยเป็นเช็คพอยต์แล้วก็ไม่ได้คะแนน no retry นะแต่นี่ไม่ใช่ภารกิจหลักนี่เนาะอย่าไปซีเรียสอะไรกับมันเลย You gotta extract him. Have arrived at LZ. We'll stand by. Analysis complete. Support helicopter has arrived. Roger. Analysis complete. This is B-Quad. Arriving shortly at LZ. This is B-Quad. All right, get in. Time to go. LZ. Exfiltrated hot zone. Gaining altitude. Extraction arrived at Mother Base.